Aucune marche, aucune navigation n'égale celle de la vie, s'actionnant dans tes vaisseaux, se centrant dans l'îlot du cœur, se déplaçant d'âge en âge. Aucune exploration, aucune géologie ne se compare au circuit du sang, aux alluvions du corps, aux éruptions de l'âme. Aucune ascension, aucun sommet ne domine l'instant où t'octroyant forme, la vie te prête à vie, les versants du monde, les ressources du jour. Aucun pays, aucun périple ne rivalise avec ce bref parcours. Voyage très singulier de la vie devenue toi. It's 4 in the morning, the end of December. I'm writing you now just to see if you're better. Theo? New York is cold, but I like where I'm living. The music on Clinton Street all through the evening. Ah, t'es à New York? Il fait pas trop froid. I see that you're building your little house deep in the desert. Il fait encore jour chez toi? You're living for nothing now. I hope you're keeping some kind of record. Yes. And Jane came by with a lock of your hair. Jane. She said that you gave it to her the night you planned to go clear. Did you ever go clear? Ouais, bah tu sais. The last time I saw you, you looked so much older. Your famous blue raincoat was torn at the shoulder. You've been to the station to meet every train, and then you came back without Lily Marlene. And you treated my woman to a flake of your life. And when she came back, she was nobody's wife. I see you there with a rose in your teeth. One more thin gypsy thief. While I see Jane's away. She sends her regards. Mais toi, tu es où, en fait? Je sais pas, j'hésite. Carte du monde dépliée sur les genoux. Je fais l'inventaire des lieux où nous pourrions marcher ensemble. Abrités par un brin d'herbe, un grain de sable. Nous commencerions des phrases penchées, tremblantes, debout. La lumière serait calme. Nous écririons en braille sur nos bras, sur nos jambes. Dans le désordre de nos gestes, nous saurions rire de notre vieille tendresse que des barrages retenaient. Tu vois, je lis André Chédid, Alban Gelé, Bukowski. Je bricole. Et toi, toujours à New York? What can I tell you, my brother, my killer? What can I possibly say? I guess that I miss you, I guess I forgive you. I'm glad that you stood in my way. If you ever come back here for Jane or for me, well, your enemy's sleeping and his woman is free. Trouble you took for
from her eyes. I thought it was there for good, so I never tried. And Jane came by with a lock of your hair. She said that you gave it to her the night that you planned to go clear. Sincerely, Elkhorn. Un poème est une ville remplie de rues et d'égouts, remplie de saints, de héros, de mendiants, de fous, remplie de banalités, de bibines, remplie de pluie, de tonnerre et de périodes de sécheresse. Un poème est une ville en guerre. Un poème est une ville demandant à une horloge pourquoi. Un poème est une ville en feu. Un poème est une ville dans de sales draps, ces boutiques de barbiers remplies d'ivrognes cyniques. Un poème est une ville où Dieu chevauche nu à travers les rues comme Lady Godiva, où les chiens aboient, où ils chassent le drapeau. Un poème est une ville de poètes, la plupart envieux, amers. Un poème est cette ville maintenant, à 80 km de nulle part, à 9h09 du matin. What you see is what you see. Madhouses are rarely on display. Ce que vous voyez, ce que vous voyez. Les maisons de fous sont rarement des maisons de verre. Que nous marchions encore, que nous continuions à nous gratter et à allumer une cigarette, tient plus du miracle que les bathing beauties, que les roses et les papillons. Rester assis dans une pièce minuscule et boire une bière et rouler une cigarette en écoutant Brahms sur un petit transistor rouge, c'est comme d'être revenu sain et sauf d'une douzaine de guerres en écoutant le bruit du frigo alors que pourrissent les bathing beauties et que disparaissent oranges et pommes. Tu es où? Je suis dans ma cuisine. J'arrive rarement à terminer un couplet lorsque la cuisine est en désordre. Il y a trop d'objets sur la table. C'est un chaos de stéréo. Il y a trop de vaisselle dans l'évier. Une bouteille de whisky. Des cendriers, plein de mégots. Il y a une guerre quelque part sur un journal. Il y a un numéro de téléphone entouré d'un stylo rouge. Il y a du courrier non lu. Il y a la nuit. Il y a des factures qu'il va falloir payer. Il y a une boucle d'oreille comme un gars à laisser. Il y a des cigarettes, des bières vides. Il y a une vieille de spaghetti. Il y a un numéro de téléphone autour du stylo rouge, mais je ne me souviens plus qui c'est. Il y a cette carte postale que tu m'as envoyée l'année dernière quand tu étais à Coney Island. Tu étais avec Peter. Tu sais, tu m'as envoyé un numéro de téléphone, il fallait que je t'appelle. C'était une cabine publique et je n'arrivais pas à te joindre. C'est un fancy route. Vous étiez devant la grande roue. Il y a une vieille bouteille de vodka que Irina a laissée. Il y a dans mon cœur un oiseau bleu qui veut sortir. Mais je suis trop coriace pour lui. Je lui dis, reste là, je ne veux pas qu'on te voie. Il y a dans mon cœur un oiseau bleu qui veut sortir. Mais je verse du whisky dessus. J'inhale une bouffée de cigarette. Et les tapins et les barmen et les employés de l'épicerie ne savent pas qu'il est là. Il y a dans mon cœur un oiseau bleu qui veut sortir.
Mais je suis trop malin. Je ne laisse sortir que quelquefois le soir, quand tout le monde dort. Je lui dis, je vois bien que tu es là, alors ne sois pas si triste. Et je le remets. Mais il chante un peu, là-dedans. Je ne le laisse pas tout à fait mourir. Alors on s'endort ensemble, comme ça, liés par notre pacte secret. Et c'est assez beau pour faire pleurer un homme. Mais je ne pleure pas. Et vous ? I don't know how to set ashore, nor how to set you free. But if one of us should love the other more, please let the one be me. I don't know how to make believe, nor how to make it right. But if any time you're planning to forgive, please let it be. I don't really know what you're thinking of, but if you see me all right, if you give me love, you're gonna get love. I don't know how to shake you up, nor how to shake you down. Steering your half-empty cup is gonna make you drown. I don't know how to take you in, nor how to take it slow. But if you're gonna be my evil twin, you better let me go. I don't really know what you're thinking of, but if you see me all right, if you give me love, you're gonna get love. Le vent souffle fort ce soir, un vent glacial. Je pense aux copains à la rue, j'espère que quelques-uns ont une bouteille de rouge. C'est quand on est à la rue qu'on remarque que tout est propriété de quelqu'un et qu'il y a des serrures sur tout. C'est comme ça qu'une démocratie fonctionne. On prend ce qu'on peut, on essaie de le garder et d'ajouter d'autres biens si possible. C'est comme ça qu'une dictature aussi fonctionne. Seulement elle a soit asservi, soit détruit ses rebuts. Nous, on se contente d'oublier les nôtres. Dans les deux cas, le vent est fort et glacial. I don't know how to seize the fate, nor how to seize the day. But setting all our records straight ain't gonna make me stay. I don't know if I got the rock, nor if I got the rope. But if you wanna sway around the clock, I give it my heart and soul. Yeah, if you wanna sway around the clock, I give it my heart and soul. Tu es où? Je suis avec ma mère. Et toi? Tu es où? Bah, je suis en Pologne. Ah. Je suis sur la route pour Lodz. Mais je voulais faire un détour. Parce qu'il y a une ville qui s'appelle Hell. H-E-2-L. Je voulais enregistrer des chansons et puis faire un album qui s'appelle Live in Hell. Et ta maman ?
En fait, je suis au téléphone avec ma mère. On est en FaceTime. On s'appelle tous les jours en ce moment parce qu'elle a eu un AVC il y a quelques mois et je l'aide dans sa rééducation du langage. On ne se rend pas compte à quel point c'est super difficile de prendre la parole, de porter sa voix dans une conversation à plusieurs personnes, de s'imposer, de parler pour être écouté. Et là, je parle fort. Non, non, maman, là, tu ne parles pas fort. Vas-y, vas-y, vas-y vraiment là. Essaye, parle plus fort. Moi, j'ai l'impression de parler fort. Ouais, mais non. Non, non, essaye de me regarder dans les yeux, comme ça, ça va peut-être t'aider. Tu vois, je me suis mis loin exprès, alors vas-y, vas-y. Projette, dis-moi, dis-moi n'importe quoi. Vas-y, dis quelque chose. Moi, je parle là et toi, tu m'interromps. Tu dis quelque chose et tu me poses une question. Moi, je parle et tu... Est-ce que je baffe? Non, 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 vas-y. Elle me dit, c'est comme s'il y avait eu un tremblement de terre dans mon cerveau. Il y a des chemins qui sont éboulés. Il faut en reconstruire d'autres. Recommencer, reconnecter. Un oranger sur le sol irlandais, on ne le verra jamais. Une voix. Une voix qui vient de si loin qu'elle ne fait plus tinter les oreilles. Une voix comme un tambour voilé parvient pourtant distinctement jusqu'à nous. Qu'est-ce que ça peut faire? Bien qu'elle semble sortir d'un tombeau, qu'est-ce que ça peut faire? Elle ne parle que d'été et de printemps. Elle emplit le corps de joie. Elle allume aux lèvres le sourire. Je l'écoute. Ce n'est qu'une voix humaine qui traverse les fracas de la vie et des batailles. L'écroulement du tonnerre et le murmure des bavardages. Et vous, ne l'entendez-vous pas? Elle dit, la belle saison est proche. Elle dit, la peine sera de courte durée. Ne l'entendez-vous pas? Jamais. On ne le verra. Je suis dans un restaurant. Ah, alors tu es arrivée à Lodz? Oui. C'était assez fou parce qu'en fait, je voulais voir Lodz. J'avais de la famille ici, mais ils ont été tous expulsés. Et je me suis rendu compte à quel point cette ville est imprégnée d'une cuisine que je connaissais à travers ma grand-mère paternelle. Tu sais, le greplach, le knedlach, le gefilte fish. Tout était de couleur beige, sauf le borscht. En fait, j'ai passé 2 jours ici à visiter les camps et à manger des plaques que cuisinait ma grand-mère paternelle. C'était un peu un voyage dans les artères. Il faisait froid et gris. C'est comme ça que je l'imaginais, Lodz. Voilà, c'était en septembre 2019. Je n'y avais jamais été avant. À quoi servent les mots face à celui qui meurt? Ils apprivoisent l'abîme, désamorcent les peurs, ramifient la tendresse jusqu'au seuil de l'obscur. À quoi servent les mots face à celui qui vit? Ils brisent ou bien apaisent, incendient ou délivrent. Ils modèlent nos visages.
saccage ou donne ferment. This is why I always wonder. I am a pond full of regrets. I always try to not remember other than forget. This is why I always whisper when vagabonds are passing by. I tend to keep myself away from their goodbyes. Tide will rise and fall along the bay, and I'm not going anywhere. I'm not going anywhere. People come and go and walk away, but I'm not going anywhere. I'm not going anywhere. This is why I always whisper. I am a river with a spell. I like to hear but not to listen, like to say but not to tell. This is why I always wonder. There's nothing new under the sun. I won't go anywhere, so give my love to everyone. Tide will rise and fall along the bay, and I'm not going anywhere. I'm not going anywhere. People come and go and walk away, but I'm not going anywhere. I'm not going anywhere. Elle se penche sur moi pour voir si je l'aime. Le cœur ignorant, elle a confiance, elle oublie. Sous les nuages de ses paupières, sa tête s'endort dans mes mains. Où sommes-nous ? Ensemble, inséparables.